ita, isagot mi kada kayo ti istorya ana paulwan. Dagiti impostor. Tampok itangal daw iti pannakigasang-gasa ti mortal a hero dito'y drama ana paulwan. Alipugpog! Sumurot kayo kada kami. Haramidan nyo dagiti ibagami tapno maispal kayo. Sa dino ti papanan tayo nga rod. Papanan mi ayapo. Panawan nyo ti lugar yo, kalpasan, amailako yo amin asanikwayo. Ket ipaduli nyo kada kami. Aywanan mi dagiti pakailakwan ti sanikwayo. Ket agnam ay kayto iti pangipanan mi kada kayo. Sa dino ti pangipanan nyo kada kami abaw. Ipanda kayo ijay lugar asaan amalbo wenno lumned. Kasano day ta nga ibagbaga mapupadi? Lumnad to ka dito'y purok me? Ay sus, patsindak. Mapasamak to akas itinaipad to. Lumned to daytoy a lugar ket maitanem kayo asibibiyag no di kay agtignay asumurot kada kami. Ay, o anya, kabaranggayan! Nakabutbutang matgayam tinaipad to ang mapasamak dito'y barangay tayo. Delikado tayo amin! Ila ko yun dagitisan ni Kwayo. Kuno saan? Itadyo kada kami ti titulo dagiti dagaken babalayo. Ket no adanwang uno ba kayo? Italakyo kada kami. Ukodan me dagitinwang ken ba kayo? Ket ipastor mi ijay naraber a rancho apaka ipupukan da. Sige, kayat me! Mayat dan. Tigas. Mamati dan iti imbagak. Anya lugar to yayan ta? At data iti bagbagada na ipadto alumned apong. Anya? Lumnad? Wen apong. Lumned to kano da ito yung lugar. Ket mabiitan tinaipad to apanawen. Anya? Ay sus, lumnad gayam. Ang apay ngay may ta ditoy. Kasano na mairaman ta? Ni apong bubod met. Nakamamak gayam ditoy. Isungarod nga imay ta ditoy. Tapno makatulong ta kadagiti kakabsat at tao. Ha? Makaliplipat kan sa manen apong bubod. Ay, wan gayam. Tumulong ta. Data ti mangispal. Kadagiti agpagad at tao. Nupod no daytoy. Da kayo ka diti ibagbaga dagiti kalugarak asang sanga ili? Wen. Ket kulas tinagan ko. Isumet ni apong ko abubod. Apong mo? Apong ko. Anya mo ti gagarayo dito'y lugar mi? Agpayso aya. Akadwan kada kayo dito itinangilakon iti amin na sa nikwana. Ket adda tawa nang italkan nyo, itinaglakwan nyo. Agpayso day ta. Kat no sa di naman tinaggapan nyo, agsubli kayon, tapno di kay mairamraman. Mayat launay tinapanunod tao man ito. Adun din alminaw tayo tao. Wen, agbaduak iti bado ti agsersermon iti simbahan. Sakto agsao-sao iti sumagaysaan na santuan. Mamati danton. Kahit kasanon, iton madanon ti ibagbaga tayo ngal daw apan nangipaanaw tayo kadakwada. Pangipanan tayo ngay kadakwada. Baka muditan. Talaga. Kasi danto nga Agasan, inted da kada tayo tinaglakwan da kada kiti sa nikwada. Kaputa mama ti dalaunay akasla ibangko da ti kwartada. Problema lang tunday ta. Tapay ket naglakada anamati. Agdapay mo't sumagmamano adi nakailako iti sa nikwada. Nuag baybayag dagijay. Bayan tayon. Mga nuisuda pa iti mangipasubo. Mapantayo manon iti sabali a lugar.
Dayjayan ti trak kapag luganan dagiti umununan a pumanaw iti daytoy a lugar. Talaga pumanaw da. Wen, Anya mo ti pamanaknak dagijaya mangibagbaga. Alumnad da ito'y ayan nyo. naipadto ka no nga rod. Dayjayan ti apok. Palpaliiwan na ti dimteng atrak. Sigurado. Umay da sarungkaran dagiti saan pa'y anakalako kadagiti sa nikwada. Tinamnamaan da. Kat makakolektada pa iti mapaglakwan. At dala ka dagiti kakadwan numamati damot. No apay kit di naglakaan na mati dagiti daduma akalugaran nyo. Jakman ammo. Kasla at da magneto da ngagsasao. Naglakaan na kumbinser da dagiti kaadwan. Impostor lakit di apa di dayjay. Oray dagiti kakadwa na kinunayaw. Anak isarsarita met kadagiti tao. Mamati akon nga impostor da. Angam, nakabutbutang mat ngamin ti agsitar. Amangan no adda armas da. Sigurado Ni, da kasamot tan ti mapasamak ama bubod. 5 ang nagbibiskad a lalaki tinang lawlaw kan Nicolas. Ay, an-anwan da nga iti apok. Ay, mabitlaang mapanak iti ayan Nicolas. Apay anas ko na pungwan nyo nga ipatalikod dagiti umak. Ay, apayin! Apay nga yapunguin nyo mati apok. Apo. Ay, basol na. Nalain yaunay. Ikuyog mi. Paiso tagbalin a pangulo. Dagiti mangisuro. Kadagiti tao iti umno nga aramidon da. Ay, kulas apok. Apay nga itultulok mo mata na pungwanda ka. Kan apay nga amayat ka nga ikuyog da ka. Noan niya ti kayat da. Iso ti marami da pong. Kasta tinatulnog a tao. Uray no nakapangpangas ka iti kasta nga itsuram. Ket nasingpet kagayam. Nagang-angawan na kan sakit di apinarswati apo. Tapay kat kasta ti buok mo. Unambetlan no napekel anay tiritir ket timakter. Mayat bagay mo. Agyaman na, kapo. Ha? Agyaman ka pa'y kadakwada? Agbati ka dito yung apong ha. Urayan nak, tagsubliak to. Pagsublin da ka pa'y nga ta? Isublimin to. Urayam. Nakapanawin dagiti kapurukan tayo anamati launay kadagijay. Anyat makunayo, kakabsat. Ay, makapadanag. Amangan nulumnad nga, paiso na ito'y lugar tayo ngay. Kasalaw. Kitaan nyo kakabsat. Anyat pagtalgadan dagijay. Anang ila ko iti sa nikwada. Sa day niya, wat kadagijay at tao tinaglakwanda. Ti panagkunayo. May subli pa'y nga ta kadakwada. Ay na. May gamanda nga tapay. Tinaglakwanda iti sa nikwa. Akatukadon ti biyagda. Wala niya. Apok. Ay, Pagyamanan tayo kan ni kabsat abubod. Tay may daan ang lawlawag iti panunot tayo. Ay na. Ngam ti apok ti pagdanagak. ulag paiso apaw. Impanamnaman na magsubli. Ay nawan nga rod. Ay. Mamati ka makalibas di apukom. Kabsat bubod. Sapay la kumaa. Sanda kumadangran. Kat may kan kumay ti gundaway ngaglibas. Ti amuda ket nakapupukak pay lang iti silhed anang ipanandakan niya. Ti amuda ket jak kabalan nga wakasan ti talya pinangpunguda kanyak. Napasnek ti panagsasarita dagiti lalaki abinig a naka-Amerikana. Babak nang atat tao dagita. Ikagumak ti makaasi dagiti ayanda. Kayat ko amang ti pagsasaritaan da. Ha? Adamang mangag kungag sa sangit. Pagtaudan day jay. Ayan dagiti agsang sangit. Ha?
Dita banda. Mapanak dita. Amang ano at damot na tayo sang sangitan dagiti tao. Inak kitaan. Mabisin ako na yan. Mabisin kami amin dito. Naatabalon mo. Itanula ko man kanya. Ha? Awan mo't balon ko? Kasyan na kami. Apay ngayon pupok da kayo dito direhas a balay. Awan samot ti mabalin nyo arumwaran. Makarwar kami pa dito. Ha? Kung nasan na kakadwa, tulungan na kami ang makarwar dito. Tulungan na kami. Pabising kami. Di kayo madanagan. Makarwar kayo dito Urain nyo laeng. Kaanon to? Ano nga? Kanji kwartami. Awan apulos kimbati da. Awan kwartan da tatangkan nalang ko. Awan kimbati da naglakwan may tisular kanti balay mi. Kaasi kayo mat. Nabiktima kayon. Lupod na matulungan na kami. Paruwaran na kami ni Tinay Abalay. Itamot lang. Kinunakmet kada kayo. Aguray tayo iti gundaway. Ha? Adda gwardya nga umay ditoy. Dirumbang nga makita dak. Umasidag ka pa'y. Sige pa'y. Itan. Salba ka! Nakarok at tayo, tinang ipupukan. Bikin ka. Nakaruk atak. Tapno pilayin ka. Salba ka! Sika ka timang pilay ka niya ka na. Ibatanak. Di naksakruyan ta sa anak nga ubing. Itapwak tayo tinangato, apader! Itinagkandita, takno maungkal kan ngagdiso iti baba. Idisunak. Kasapulak ti angin. Malos itan ngagdiso iti baba. Alipugpug! Agtatapawa ko ni ti angin. Saan nalipugpog ti dimteng? No di kat natalinaay nga angin. Anang sarapa kanyak iti pannakat nagkukuma. Nga masapo lang makasubliak iti ayan dagiti balod. Tulungak ina. Man nakabalin nga angin. Itundanak iti nalingid a lugar. Iti lugar asandak a makita dagiti managdakdakes. Aday ta. Mariknak ti kaslapan na kaindayon ko. Iti pangiturungan kanyak ti man nakabalin nga angin. Addak itan iti kinatao ni Prinsipe Agilos. Kay papananda ito iti pan nakaipasungal-ngal ko ita iti laban. Ala, rumor kayon. Pardasan nyo kumalaeng, tapno makarwar kayo aminan. Sakbay ang makadlaw dagitin nang ipupuk kada kayo. Sige, surutan nyo tinasilawan na pagnaan. Darasan nyo. Hoy! Ano ka mas masama kitoy? Gwardiya! Gwardiya! Pagkiklimas ang tagtibalog na yun! Kanyo na! Nakita na tayo. Partakan nyo. Surutan nyo tinasilawan na dalan. Kanyo na! Pagkimas lang! Sino ka? Di ka nagdamag. Tikid-kid daw ti itid mo kanyak. Anya? Amok asaan pa'y anagaraw ti linaon dagita amaleta. Itid mo kanyak. Tay sublik ka dagiti tao alino koyo. Sanak ngagbagtit tap nagtungpalak iti bagbagam. Kukak da ito'y. Kwartak tilinaon da ito'y. Inalilaw yu dagiti tattao. Isublim ko mati kwartada. Sanak nga agbalak lang arudan. Itid mo kanyak dayta. No di mo kayat ti marongrong do. Sikat tirungrong. Ha? Wanya. Nabannog ka namang dandanog kanya. No kasta nga rad. Daytoy mati parakan ka. Nasukir ka. Iso akapilitan anaudatal kan. Alakon ti maleta. Adda dito iti kwarta dagiti tattao. Sarunwak idan. Ket kuyog idang agsubli iti lugar da.
Mang kami, agyaman kami ha. Ay nanalaos ti ragsak dagiti tao. Gidan sa payan nadlaw asad a Nicolas tinangispal kadakwada. Wen nga rod, Laing data nga tao. ngam ado ti mas daw amang kitkita kanya. Ngam sa bali di. Di dala siguro maiturot ti agdamag. Wen taumdasen kadakwada. Ana ispal da iti pan nakalilaw da. Kad na isubli pa iti kwartada. No pa'y nakurangan. Wen, sa nabalin ang nakurangan. Tinapateg, na isubli ti daduma. Apong, santan ngagdadahal iti oras. Agsublitan iti naggapuanta. Ditan gagayem, tinagtibusan ti tampok na istorya itang aldaw. Iti pan nakigasang-gasa ti mortal a hero. Ito'y drama Anapauluan. Alipongpong! Insurat para iti radyo ni Leti Astudillo Aquino. Sound effects, Jun Rebutaso. Musika and computer recording technician, Mark Molat. Isagsagot kada kayo, the MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kanda ito'y ng istasyon. Alipongpong!